Muchas preguntas que vienen, si el odontólogo nos puede ayudar a dejar de roncar. El problema del roncar, que es una fase previa a la apnea del sueño, se produce porque la campanilla o úvula baja la laringe y esa campanilla roza al pasar el aire, es como un silbato, pasa y entonces al pasar el aire vibra y se produce un sonido que siempre es al inspirar. Hacemos así, pero al expirar eso no se produce. Entonces lo que tenemos que hacer es colocar un dispositivo que es similar, que se coloca en la apnea del sueño, que lo que hace es mantener la mandíbula inferior un poquito abierta respecto a la superior y un poquito adelantada. Entonces eso se pone por la noche, si dormimos una siesta importante también, y en un 90% de los casos evita esos ronquidos.